Arapiu haijiu pao-e, isuan samai bui makmai-e, chiudi nangniu atu rankhai-e. Nuanmai atu rankhai di, kadihga saorabo bamha, tamiubo bamga rangtan bamga. Rapiu niu atu gukhai-e, he Rapiu I dina saisui tadne. Naronna I alengra kadiu itu saodia lujiu. Rapiu na saisui tadne. Chunsa bambo wangga di, kadihgu riniu hiam wangdi, kahiambo niu tingthung kum wang bamdi. Wangkhatdi pingra hade, nabenniu atu sulo, I pinlakge Rapiu napen gasu. Nanggu pui kiga sui tadne, he Rapiu I dina saisui tadne. Naronna I alengra kadiu itu saodia lujiu. Rapiu na saisui tadne. Aliugu chief guest, khangthiumibo chief guest, Uncle Napibo wangwande khatdi aliugu guest of honour, Uncle Alex di wangwande. warm welcome to all my friends present here today. Wangkhaijiu bammai, katingmai namai mathiu natu chunwibo gu thonkiubo racham sing dinkhai-e. Thainai gu Chaga Mi hai apampiu anai niu madui chiukhaine pazan sai, macham Niumai Tapon village gasu-e tuhoi, Saint Anthony's gasu graduate loilujiu bamme. Haitingga bambo agu right side ga bambo aliu wi puise pazanniu Chengcheng Tiku-e, pase Nchiang gasu-e, pa tuhoi Martin Luther Christian University ga MA Tourism ga kamjiu bamme. Tuhoi aliu next sum takulak ga aliu gu uncle thiujiu bambo khatdi assistant professor thiujiu bambo NCERT ga uncle Tasuwitu haitingga stage ga khangniu khenthiu khailo chiu dinkhai ni. Wahina ngamjiu, wahina gu pumtao, tinggen kadi tadui ram, chawang thiujiu, aliu Rawang thiu bambo. Liquid Tingwang na peace bamme, thainai aliu kangmai Liangmai ramai silu mak bammaidung di, pabam tanda ma Liangjat hinaniu Chaga Changi bam kum mane di Chaga Changi lo chiujiu nang pon pui gu. Thonkiujiu Rapiu kahumjiu kheng-e, thainai sai aliu kangmai changam tadkhang lan rabo program de tadkhang ra hidi Rapiu, nangniu thoidam khai bibo, nangniu kamasan khai bibo, khatdi nangniu taliu khai bibo gu program thiulo raleng activity sinde nangniu jungkha khailo. Khrista zan kumjiu kheng-e. Amen. Tuhoi last minute kara aliu gu function chairman gasu welcome speech dinne. Aliu Liangmai Shillong Chaga Mi committee dung from aina chapang jiu, naliu mathiutu welcome thiukhai-e. Sironna makjiu naliu mathiutu thonkiu-e lamra, naliu gu word kakumbo se khailujiu aigu wangkhai pibo jengniu. Haichiujiu, da abo pemdung, mai khangsia mi dine, Chaga Mi kamlo ramara, lungchun kamsanbo. Sikumjiu, nthainai di aliu resource person maksai aliu gu katam katambo activities tadkiu para makuna, aliu kuibo learn thiulujiu, aliu lung, aliu mind renew thiulu rai lume. Sichiujiu, naliu ngam pumjiu bamdi aliu ga, aiga wangkhai lujiu, pawan pikhai le thonkiu-e. Sikumjiu, aliu gu program di wijiu tadkiu lara i malume chiukhai-e. Thonkiu-e. Chaga gu welcome, chaga gu greetings sumsung ken pikhai. Aliu chakhuang thiubo chief guest, guest of honour, aliu paomaidung, naimaidung, apa thinmaidung, namaidung, special invitees dung. Khang luma hai chaga gu ramba, khangsia sibo bam lengsu dintao khaini chiubo-e. Palambo hai chaga hai, tingkum alangbo, kapum kamsanbo, rikhangmaidung maksai pumtanbo festival khatbo-e. It's a festival of war, actually. Haise, aliu chagabo hai, paliu charipao khangmaidung chiu maksai, hai chapi lo lane chiu maningmaidung hai, paliu mathing sijiu, kamwijiu, paliu mathingbo in a sense, fasting thiumui thiujiu, paliu chiu dero chiubo tek thiu ma, paliu nao kelam, paliu puina kelam talan mak chiujiu haibo chaga hai chiubo-e. Chaga hiu paga, just after 7 days, chaga hiu mide chiusai katingmaidung, katingmai maksai singku mainiu. Nammaidung tingga thainai ra chaga jao khosui mide chiusai. Chaga jao kho mide chiusai, rikhangmaidung pumtan mui sa paliu nao kelam talan makde, kadui di paliuniu thua rabo-e, kaseng di paliuniu ren rabo-e, alang kaliu rabo-e paliu. Chiu paliuniu alang kaliubo paliuniu tiu rabo-e. Aliu mainiu thengki khaibo, nia khaibo khatdi tiu makbo-e sak makbo-e. Chiujiu hai, chaga jao kho tangde chiusai, jao thao rabo-e, jao thao mide sai paliu, chaga jao piang chiujiu jao piang paliu bine. Haibo chaga jao piang sai paliu, chaga loi makthen, pen khe makthen, pen khe loi makthen, haibo wibo chaga piang gasu paliu chaga jao sa rabo. Chiujiu after then, chami malad wangbo chiu bamme. This is the most crucial. Aliu Christmas kamsai 24th se, Christmas Eve. Haise chami malad wang manaise Christmas, chaga Eve de wi manaise. Chami malad wang manaise paliudung athe thoi di thoi rabo, thonne. Haibo thoise, paliu khangsia rao pa khanung patam tingga thoi lakge chiudi khangsia line khan kha pakum khaine. Haibo, the thoi thoibo se, paky chaga khuang gasu kating thu piuniu haibo thoi hai thoi rabo-e, haibo thoibo tingga hai, paliu pumtandung akhangmaidung se paliu dung kadui luniu, chaky ga bamna hai thoi thoi rabo, hai thoi thoi lui ra sai, paliuniu tenibo, piunibo, sanibo di saksui-e chiu-e. Aram mainadung, hai aram mainadung chiubo se haiga, aki maidung chiudi sui-e, aki chaga pom chiudi sui-e. Aram mainadung tingkum jari wangjiu kachagajiu, athe thuon sune, thuon susai, sibo di hangga bammaira, thiu makjiu, niu makjiu bamme, jamra makjiu bamme, nusi kamji kum bamme, tamta kamadiu kum bamme. Chiujiu hai thoi-e. Chiu tangsai he apui piu ri chiujiu pi thoi lane. Apui piu ri chiubo gase, paliuniu paliu gu enemy gu village zan se paliu mention thiu rabo-e. Apui piu ri dungse thaisu leng sune, tad sulo aliuniu ngamme. Hai chiu thoi rabo-e, hai thoikhai tangne chiusai paliu mahone, mahobo se, charibo mahobo ra, paliuniu kating maidung niu dinbo ra charibo mahobo se. Hai, paliu, haibo thoi thoi loi de chiusai paky akhang maidung niu palujiu paliu ho, ho, iu, iu chiujiu paliuniu maho rabo chiu. Haibo iu chiuse wa kalanbo, kasabo tu ha ngambo, paky khun ga bambo kasabo tu ha ngambo chiubo-e. Hai chami malakbo manaise, chami kasan khangwang rabo-e. Wibo mi gasu paliu teilang rabo-e. Wibo teilang kumraibo li gasu teipabo se, wibo thoi thoilujiu paliu tei mara rabo-e. Abak sai, atei khuabe, abu thu-e, azao thang-e, wangtiulo, wangsalo chiujiu paliuniu haibo thoi thoilujiu paliu mara rabo-e. Cha hai thoi thoilu mi se chaga mine. Nai chaga naise chiulo chiusai paliu akhang maidung niu pumtan niu paliu tulung ruanjiu paliuniu jaosajiu matha jeng khat nai. Chiu paliuniu matha tadlujiu kalei bui mai khenga jaodi kuamsa ge thiu. Chiu paliu jao kuamsa lujiu akhang maidung wangsai hai lui, i chalui di papiu khaine. Hai he katan kima kaho kilo, kiuma yangpiutu mengthuonjiu, alui khat thuonpad, aliu kaho maise, nangbo maitu thuon ta lakge, nangtu mai thuon ta lakge, chiujiu paliuniu hai lui thiulujiu paliu jaosajiu, wibo pitu thuon-e. Thuon-e chiusai, wipiuniu paliuniu jao pikhai sai, jao thuonpad khaide chiusai paliuniu chalui khat thiulan-e. Kajao tura delenglo, katingmai nang saklo, katingmai jo nang saksai, i rikhang riliu saksuang wi-e chiulo, chiujiu paliuniu hai thiu khalan-e chiu. Peng kebo gase rikhangmai pumtan lung kebo-e, liumai niadi nia daola. Kajaobo tu din makjiu niadi nia dao lakge, peng kheng di wang diang dao lakge chiu. Haibo peng se. Chiudi haibo peng kemne, peng kep tangsai, the last day se na delo sai, aguang khangbo, chiujiu, paliuniu aguang khangbo khailo ra, picnic chiu mine. Wibo aguang khang mide chiusai, tampao mainiu, tampao maidung tulong wang niu chajao sa rongde, chiudi tampe maidung se, paliuniu winaise jao kuam sak tane, wibo tampe maidung jao sakbo tuse, aliu Liangmai niu jaolai kibo. Haibo se jaolai kibo mide, se chaga loi mide. Chiubamdi haibo chaga se, aliuniu tuhoi explain thiu, chiude chaga explanation aliu picture ngao bamde wangtang lak di king bamme. Chiubo jeng gasu i akina maidung agu singna maidung keng i dinkhai nibo ra. Thainai gu chaga niu kind of haisiniu paphi bang thiujiu aliu gu culture hai we really need to preserve or we need to revive our culture again. Aliu haibo chaga ni ni ne chiubi de haibo chaga ni ni la aliu gu wa thoi thoi makge, aliu wa di kam makge. Chiu haibo changibo remembrance is much more important than to do all this kind of, aliu kathoi di tuhoi thoilan, thoi di thoilan sila, thoi di thoilan ngam lakge. Chiubo jengsu aliu hai, aliu culture hai, aliu Liangmai culture hai, it's very unique because it's different from someone's culture. Aliu tuhoi revive thiu maksai aliu leng wan hami rabo-e. Aliu culture aliuniu textbook ga, this is my culture, chiu aliu pa rabo-e. Aliu culture se, aliu textbook ga aliu culture chiu pabo suangra, this is my culture, chiujiu you are the culture, you have to be the culture, you should be the culture. Hai lungwang ting aliu culture khat hangna lungwangbo-e, chiu tadi tu. None of us is born with a culture. Haibo culture niu aliutu distinguish thiubo se, the way we do, the way we practice, the way we sing. Maybe about verbal or non-verbal, maybe singing songs and dance, or maybe about materials and non-material cultures that distinguish us from others. Jengsu aliu khang chunna, tingga i din si madi dinkhang ni kiujiu tu langkhai kani khai. Thank you. Siniu aliugu chageng pi lingthoi pon pi haide. Nthainai kum manai aliu Chaga Ngibo program haise naliuniu ram kawi charang khaijiu, haikumbo pawan kawibo, pating kawibo, maksai papam kawibo haikumboga naliu program taliu khai haise maichun wi chang wibo Arapiu tudi dijiu thotde. Liangmai thiusai nang degu kamralo. Aliu Liangmai kathiu gu, Liangmai lunlung haise wakhat gadi makge. Chamai hinase aliu mi kumjiu, aliu ju kumjiu, aliu pum kumjiu, aliu phiben kumjiu mai hina damkhai kamme chiura Tingwang niu. Chiudi aliu Liangmai chiujiu aliu chun kawibo khat bamme, degasulo. Aliu Liangmai chiujiu identify thiu ngam haise aliu gu value bamme. Liangmai khat kathiu gu value bamme. Haibo value se paman kakungbo mai khatdi lupa lansi na kalabo value aliu gu bamme, Liangmai gu value. Chapuina papui wan gasu point kiubo ga, chakhao puina niu papui wan gasu point kiubo ga, mana pabo ga, ntheng niu pabum gasu kak pabo ga, pagu value se chiujiu phungjiu wangbo-e. Sibo value se mai khatdi kapikhai makge, katikhai makge. Sise inborn spirit. Pakhu kabam kumbo. Sibo spirit se aliu khuga kabam se mainiu di lupa lansi pa spirit. Chaga Ngi haise kating makengga apum kamka masan, apum pi liang kakhaibo, napum pi liang khaibo. Kating makengga ra head hunting haise paliugu thong kachangbo, haise paliu profession kumbo tad bammi. Haikumbo ga Chaga ting haise wangjiu paliu pum kam masan-e, paliu pum haise pijiu liang khaide, paliu phaimiumai katingmai khugasu paliu thoilu lujiu, paliu pum pi liang khaijiu, paliu pum haise pi wi khailujiu, tathiu charing thiu kiubo ga paliu pum wijiu, tanjiu hujiu, paliugu mirepiutu chun ngam raleng, paliugu mirepiutu paliu ngam siak raleng chiujiu paliu pum haise kam masanjiu paliu haise bambo ting-e haise. I tuhoi Guwahati ga transfer wangjiu, Guwahati ga wangjiu, service kam bambo ga, paliu khuga tadjiu Assam gu district pakhiang tara kumjiu i tadkhai-e, Arunachal tadle, Meghalaya gasu tadkhai khai. Chiujiu Arunachal niu Assam ga i pagu area thiujiu i tour kambo-e. Tawangga maichun kasabo, Assamese dung khatdi ga maichun kasabo kasia ngao-e. For example, Sonowal tribe chiu khat bamme Assam ga. Mising tribe chiu bamme, Deuri tribe chiu bamme, tribe keng bamme paliu khuga tribe kariu kumbo, paliu lad ha mibo. Lungjiu lungjiu paliu pum ring bamme, paliu lad ha mi, paliu lad sai mibo. Haikum ngao khai ting maichun sa chang sa. Akhuga di, nakhuga di nakhat pasu ta lakge chiubo haise mai maning khai maichun sa chang sa. Example khat i din mine, i din dasai, mai khasiang doctor. Bible Society dung, aram Liang gu literature, Bible, Liangmai Christian Literature Society dungtu iniu criticize thiu, okay, siao. Paliuniu universe ni de, universe ni tingkadi charao khai Bible ga, sijeng gasu i paliu tingkadi ra explanation ni. Word pilo, word si mak word hai. Dekamjiu, aliu chengria, alad alui si mak jeng gasu sibo ladkeng se, lupad dao lam chiu ting. Lianglad masang makbo-e, Lianglad ra mailad kum makge chiu di ni. North East India ga tribal language ruangga Lianglad haise richest literature or language thiusu gu ladkeng gu Lianglad haise. Aliuniu tuhoi npao bambo, aliuniu thiu kabambo ladkeng haisira bazar ga thiu kabam ladkeng haisira. Bazar ga aliu thiu din kabam ladkeng haisira, ladkeng sira. Chiudi, iniu Kaopiu nsing lui, nsing jiu Kaopiu Liangtuang, Kaopiu, aliu aram gu hero Liangtuang, Liangtuang nsing gu lui ga chiujiu iniu dinbo-e. Kaopiu Liangtuang gu, Liangtuang Kaopiu nsing jiu gu khao gu chalui ga chiu dinne. Singin kakhui tadjiu, phiu bamdi amarai kum phiu dao lakge. Chiu tingga singin kakhui hai ndelo, singin kakhui chiu ladkeng ndelo chiu ting kum ni. Singin kakhui chiu chahiu chagan naimik kadihpiri pakhiangtu karo, singin kakhui chiu ku. Sichiu ting o, haise chalui kum thiu padbo-e ga, changad kum thiu padbo-e ga. Haikum haise daora thao, aliu sikum ganiu collect thiu ra thao. Chiubo haise makum ba. Haijeng gasu, thainai kawijiu kabam maidung, aliu singna maidung, kakung maidung, aliu mai mathiu di makum mawijiu makum khe. Shillong ga kabammai, mai mathiu nai se, Chaga mi nai gu thoidam blessing haise aliu daora kam khe, Chaga mi nai gu power se kawi se ndelo chiuse, aliu gu lunlung se kawi se thainai lunglian lung khe. Chaga mi-e chiu da kating kumjiu, wang piu maniu san maniujiu, maksai piu sakjiu, sisiniu Chaga makjiu, aliu gu alungchun gasu Chagajiu, kawibo kamajibo se ndelo chiuse lupad ra aliu matang khe chiubo se. Tingkhai nibo-e, wangjiu bam mai mathiu natu thank you-e, maichiu lui chang mi-e, mai mathiu nariga Tingwang niu, apao Charawang niu thoikhai thiulo chiubo dinkan khaibo-e. Thoi aliu, pastor bo ta kilane, thoi sai aliu gu Liangmai gu Michael Jackson jiu finally hall wang kam bam de chiu-e. Siniu aliu gu Michael Jackson leng pon ki haide. Ramba tadi ting. Matric Oliver School niu pass thiu bamme. Chiusai present Saint Margaret ga bamme arts stream. Agu hobby niu playing with dress and makeups, chiu agu aim in life ra modeler wangme. Thank you. James Pamai. Mathiu thank you khai sui ne. Sani, Thengamliu de Abonmai, i Nzengmai mai ye, Ngalongni United Buddhist School pass thiu mai, akhoi Saint Paul's ga bamme. Si khangdi gu packet lo. Kamalam bam du bangsa. Sai Lungsindiu Mungta, i Thouratmai, i United Buddhist School Tamenglong gasu pass thiu, tao Saint Margaret ga kubone. Agu hobby niu YouTube lo. Agu aim sa nang competitive exam thaza la. Champui. Champui. Haisira Duinumai. Class 12, Saint Trevor Higher Secondary School, Jalukiang lo. Hai Women College, Arts. Agu hobby hai want to read story books, like, tam tam story books in the end, that, like, and hai lecture. Brother Lex. Thank you. Thank you. Zanzai Resort School mai. Ni Rimtamai, ni 12 Zenith Academy Imphal ni loi. Loi BSc first year, Computer Honours, Saint Margaret. So, hobby sai painting and drawing and calligraphy. Asi, IC. IC. Khasi pui, Khasi ta, Khasi matao thiu maidung khang kaphang ra pasat ri chang ye. Azan sai Mairinbo Kalekta, i agu graduation Kohima Oriental College ga loi, loi sai Nebo Tolome. Agu department sai philosophy. Hobbies niu Zunmei kibo. Sai agu aim ra professional in teaching. Pa MA kadi bam di khatdi kasui ra ma. Athao kuma wa di Chiu Linbo. Form fill up thiu su la lo di. Sai Wingamraibo Bonmai. I thoi sai Terna Song ga bamme, aram niu Taniulong. I thoi kangtum i apui kiu ra tum bamme. Agu hobby sai i adventure sene. I aringting ga, i administrator thiukhai ni chiu-e, Lianglad gasira kalong sabo chiu sune. Masenbui. Liangri Liumai, Doctor. Kaijiu, Kaijiu. Zan sai, nungla lagu Liumai te. Aram sai Paul. Agu last year, Mount Grace College Senapati ni lale. Thoi, achimai, nai, Professor Colony ni lale. Agu BA first year, BA first year, hobby ni sai magazine pa ni, agu MN life ni sai army officer. Wiziliu. Zan sai Withengliubo Pamai, Changmai. Matric, Mamai High School ni pass thiu-e, Professor Higher Secondary School, gu business ra, slab ko. Aim in life ni ra footballer, mi bong kang sui mai, rama. Gloria Azan sai NK Keswa. I hai Liangmai ye. Class 12 pass, Mairang pass thiu-e, Saint Philip College, first year honours, Pol Science ni. Hobby sai playing, singing, aim sai politics. Football player, sita song. ICS, kum ala bo di mai, ya, kedong mai, bukai, Saint Peter Higher Secondary School ga class 11 science kam ba. Ya, si Senapati Bethany Higher Secondary School ga matric pass ba, Shillong ga kam ba. Chiusai agu aim in life sira principal of the school. School principal kam. Hobby? Hobby se ya tan ba sa hobby. Si Akui. Hello. Azan sai Khengwibo Chawang chiu i Remtamai bo-e, hai achiu niu si bana-e. I agu aim sai Indian Foreign Service, IFS, aliu Liangmai na charakum kak bam mak kak ni, agu aim ni si, agu hobby sai, i pon tambiu pon, agu hobby, I can do anything for my hobby. Agu hobby le i sacrifice thiu ngamme. Ni ka thiu passion khatja bambo-e, agu hobby sai cricket. Cricket mathen ni-e, mathen ni, mathen ni, phui di phui ni. Newspaper a cricket a cham pa ni everything. Ja, cricket. Everything e. Aunty Sheila. Aunty Sheila. Pachariboga thiu lui lapui mai kusuan tingkhai ge. aliugu band zan dinkhaine. Aliugu band zan niu The Cousins chiu-e. Chiu aliuniu thainai thiukhai rabo liniu Yuna tu dinai akhia rabo. Dambo Apiu Jehovah, natu dijiu thonne, thainai tingmi kawibo pikhaijiu, aliu Liangmai suan mibo, jati gasu suan thu mibo tu, nangniu lungsa khaibo pen gasu, Shillong ga bammaidung, aliu Liangmai nahdung, kating kating na wang khaijiu, aliu pui piu gu chaga ngee se delo chiuse makhiamjiu wang khaijiu bammaidung hina, aliudung nang lungkum ranraboga, aliu generation ga, disu tingsuboga aliu lungngamra aliu gu thoidam pikhailo. Jiu aliu chaga ngee ngeejiu bamme, jiu loi mathenna, program hai loi mathenna nang bam kajak para nang gu wakhing san lane. Jesu Khrista su khingbo-e. Amen. Agu program haise, tuhoi, Haulan ga paleng, iniu bam kasun, tuhoi na, teng e wa, iniu na wi, thank you, Lord. Someday come to an end, so when you grow up and build your home, you'll learn love, 'cause love lives on. Love lives on, love lives on. Even when the heartbeat's gone, the throne grass will turn to stone. Life may end, but love lives on. See the picture, black and white, of a young man and his wife. They came home their wedding night, 50 years ago. They were young, but now they're old. Time has dulled their rings of gold, but the seeds of love are growing strong. 'Cause I live on love, my love lives on. Love lives on, love lives on. Even when the heartbeat's gone, it won't rust or turn to stone. Life may end, but love lives on. Love cannot be bound to time or chained to some old yesterday. They'll leave their children, their children's children, something that won't pass away. They were young, but now they're old. Time has dulled their rings of gold, but the seeds of love are just as strong. 'Cause they live on love, oh, love lives on. Love lives on, love lives on. Even when the heartbeat's gone, it won't rust or turn to stone. Life may end, but love lives on. Life may end, but love lives on. Thank you. Sikim mathak makjiu tadu bamkhe. Together we can strive on, following the footprints our leaders have imprinted through the sacrifices. We shall keep their spirit alive. Let's be united, united in the strength of unity. May God help us, may God help us, may God help us. Aruangjiu masuang junkhe, jukhai mai paliu phi kensai suijiu, kapakai mai bamtu maningtaojiu paliu hiuna piring bamkhe. Liuchun kathiukhe, kathiukhe, pumtangga, pumtangga liuchun kaga thoikhai khelo, thoikhai khelo, thoikhai khelo. Tingwang. Amen. Thoisai, aliugu guest of honor niu wan hailo, i patu service ma tiniu notice lame, siniu aliugu chakhuang thiubibo, haiga next niu pao pihai de. Raiboga, i mathiunatu chunwibo chaga chiujiu singkhai ni-e. Delosai thainai aliu paopemai, aliu puipiumai, aliuniu kam maniubose, Tingwang aliuniu poi kawibo pikhai lanjiu. Khoi culture maksai traditional gu life, maksai aliu Liang gu life chiubose i thoira dinlade. Naniu student dung saisuijiu, maksai naniu niu tuhoi sili tingphiu wan saisuijiu, iniu maning maningboga naniu hai, aniu Liangmai jat society gu naniu hai saira kachiangpi thiurabo-e. Sibo don jengsu, iniu naniu kachu khai nibo thainai chaga nai. Chaga nai chiu hai aniu tu kamasan nai, maksai aniu tu prepare kathiu nai-e chiujiu thainai aniu niu silu-e. Chiu kumjiu thai hai, aniu student thiujiu kabam hai, naniu ronna prepare thiujiu, tasi ningtingga, kasai i leader thiuboga, kasuanbo leader thiu makjiu, kamsijiu lungrabo, maksai mai kathonjiu, mai motivate thiujiu lungrabo leader aniu mathiu tapi thiukhai nibo don jengse i chalad dunna tade i dinkhai nijiu, haiga khang chapkhaibo-e chiujiu mathiuniu pon pikhai niu di pon kiu-e. Nang ariak pa makjiu, hailam mairam lam nai ariak kasi ningting phiu tadjiu bamboga, ariak pa mak tasai nang napui napiu phungwapjiu nangtu wang lunglan rabo-e. Sibo don jengsu knowledge nangniu phang karabose, ningting nangniu phang karabose, phangjiu kabambose, tuhoiniu grab thiu muilo, khatdi sise thenpiu raniu aniu jat ne, maksai aliu society ne, country ne, tatien thiune chiujiu chapkhaijiu phiusai soi makjiu daorabo-e. Ariak kasi tingkeng kha pale hai Shillong su. Paphi bangga kati khangjiu, Delhi nang khangge changam phang-e chiujiu, paphi bangga khangsa haiga college kiu khaijiu Liangmaidung keng kiu bammi-e. Aniu Liangmaidung hai Tingwang niu talent pikhai, si ningting pikhai, kamsi chang kamsi mai thiuro chiujiu Tingwang niu pikhai-e. Chiudijiu aniu hai selection of choice. Nangniu kada rabo, lu rabo kada se kada simakge aniu hai. Sibo lansu, thainai niu khuga iniu sikhai, knowledge niu dao mine. Daojiu phiujiu daorabo-e. Chiudi nagu ngamkam se thinlen padlo, tienlo, tien padlo, pi len pad khailo maitu, napui napiu maitu, naram maitu. Chiusai sui manu naniu maisuangtu widiang widiang khangra. Chiujiu thainai khanglan ramai naniu tu tangte isi dinkhai nijiu dinbo-e. Aliu leader khangkhat khangnia bamme, successful leader. Simaidung gu footstep tadlo. India gu leader, successful people, business gu leader maidung gu footstep ga tadlo. Sisai tachiubo sai, kasiamaidung business ga copycat thiulo chiubo-e, kasiamaidung duplication kamlo chiubo-e. That's very important. Duplication is very, very important. Siside. Make bam mane, Maranjiu phiulo, nagu knowledge sa thinpiujiu thinpiulo. Duplicate thiulu pui pakhaiga duplicate thiu mui thiulo, kasabo duplicate thiu mane, chiudi kawibo successful leader gu nangniu phuilujiu duplicate thiujiu nang tadlo. Tingwang gu thoidam phanglo naringtingga, aniu jat khat thiujiu Tingwang gu ringting phang khe, chiusai Tingwang tu pingjiu lung khe, chiujiu i haibo sum. Se mathiu kuna khuga pi sikhai nijiu, thainai dinkhaibo yu, kaniu kahinase, mathiuniu, chiukhaibo tingga dinwang tang makjiu, naning mak mibo bam tasai, kuakhailo. Mathiuniu tu, thank you. To all my Liangmai brothers and sisters, fathers and mothers, uncles and aunties, nieces and nephews, to all the invitees and attendees, and to my dear friends, I'm humbled to be standing here to speak and exhort you. I'm very grateful that my advice has no basis more reliable than my own struggle for survival and my own mistakes. So the first advice would be from the Bible itself, basic fundamental things that we as the students should all imbibe and embrace. That is to honor our parents. Ephesians chapter 6, verse 2 says that, "Honor your father and your mother, for this is the first commandment with a promise." I think most of you are sent here with the hope, the support, and the encouragement of your parents, and wishes that someday you will come back home being somebody, and that their son and their daughters would be an asset not only to the family, but also to the society at large. Having mental discipline is the most important thing of all. Margaret Thatcher, one of the most powerful prime ministers of the United Kingdom, once said, "Watch your thoughts, for it becomes your words. Watch your words, for it becomes your actions. Watch your actions, for it becomes your habits. Watch your habits, for it becomes your character. Watch your character, for it becomes your destiny." Rightly said, the truth is self-evident. Now, the second thing that I would like to emphasize on is to have integrity. As a student, be the good people, the people that you represent yourself to be, the good people that you represent yourself to be, should be the good people that you truly are. Without integrity, people will not trust you, people will not respect you. And if we find a lot of stories in the Bible about Daniel, Joseph, Job, Shadrach, Meshach, Abednego. All these men are people of integrity. Now, some piece of advice in the end. That in life, you as a student will face a lot of circumstances that may sometimes seems insurmountable, and that sometimes you would like to give up. I would like you to remember that you should never get bogged down by petty things in life. Because if you keep on working hard, if you value hard work and perseverance and determination, as Helen Keller rightly says, that if the world is full of sufferings, it is also full of overcoming. And it is true. Bill Gates, one of the richest person in the world, had rightly said that if you are born in a poor family, it is not your fault. But if you die as a poor man, you are to be blamed. So today, I want to ask the young people here to work hard and to strive for excellence, that one day we, the Liangmais, as a community, would get our due share of respect and representation in all fields, and that one day we will also be able to lead from the front. That is my prayer, and that is my hope. Thank you. Kasimak masuangga, aliu leng kating maidung kangniu, hai ma maksai aliu gu leaders maidung khang niu keng ra khai kam mide, sibo ga se tathui rabo se, just one verse iniu present kamkhai ni-e sise. Matthew 6:33 ga haijiu raokhai-e. Nang maga nang Tingwang dijiu phiusai, pakhiangna pasinsan naliu leng pikhai birabo-e. First of all, we have to seek God, then only Tingwang niu aliu leng pageng kabam hina pikhaine chiu raokhai-e chiujiu. Tingwang niu khaidam kaba thiuba. Tingwang kha, thiu nang kabibo rawang chiudi sune. Nangniu thainai mik pawan kawibo, tingmik kadibo, aliu Liangmai nah kangkang leng special day chiujiu nangniu aliu leng set thiukhai-e. Haibo tingga aliu niu din kanibo, thiu kanibo, Chaga Ngee gu program kasubo na kaluai paksang aliu kamkhaibo tingga, arawang na masuangga aliu nuanmai thiubo jeng gana, aliu samaina thiubo jeng gana, kampadbo tingga, Rapiu Tingwang nangniu sun kamakbo di kamkhaibo di bam ta lakge chiu kum hina kuak khailo. Haisiu-e jiu aliu Rapiu Tingwang nangtu malummai nana maidung kang khat thiubo jeng gana, tienkhai mibo thiukhai miboga, nangniu sun kabibo bam bisai, nangniu thoidam khailo. Haironna makjiu tuhoi aliu Liangmai dung kang niu haibo gu Chaga Ngee gu tek thiu raleng wahina kadien khaijiu bamme, kadien khaiboga, Rapiu Tingwang aliu samaina thiubo jeng gana aliu niu ngaolubo taniabo hina kamsan lude, haisiu-e na kamsan kamakbo, thiukhaibo tingga rari sarabo kumbo kawang rabo hinasu nangniu kamsan siak khailujiu thiukhaibo tingga rari wijiu nasu thuon manidi thuon kating biang bang raleng thoidam khai raleng khakhai raleng kangambo Rapiu Tingwang, Rapiu Jesu Khrista zan sini. Amen.